Abwo nabanto ba bosongo chituka. Simbaga tori gotogosa tata. Sika abande. Amang'ana ayo nase mwairwe na Kasongo. Mokoibera abanto. Mwabekirwe borere. Bono kanya korarigwe monyakonora. Naki nigo anyamaiya. Ini ngome ya Fred Okengo na kijana yake ni Chris. Intwe omogusii na abanto tokogorwa chitongoro. Yaya. Mbarenge iga ng'orokia ase okoboko, morachenge ekero Ruto arachake kobugwa. Mbarenge aa. Twensi, twensi, twensi. Tochake bono kobua William Ruto tarehe ishirini na saba ase okoa omwana oyo Chris Osiemo chikura. Twaigwananire? Intwe titori koriera nchoke ki? Morero. Na gesaku giaito nkekonyara kogorwa ki? Chibesa. Abanto baminto mbuya more? Onye bomachoge borabuyanchire ng'a Chris Osiemo abe omo MCA igaa, Inwe mwange Yaya. Nyasae abasesenie. Mbuya mono. Bare.